Bon nochi, bon nochi. Welcome back na Chasing Health. Mi nomber ta Dahariana Everts. Nos podcast Chasing Health ta focus riba cuido servicio aki na Aruba y tur siman nos ta bin cu diferente temanan y papia cu profesionalnan cu tin experiencianan tambe den e temanan aki. E biaha aki nos ta bay tin e tema cu ta palliatieve zorg aki na Aruba, cu ta un tema hopi interesante y mi ta kere hopi hende no sa di dje of e por wordo mira como tabu door di e lack of information of gewoon e awareness over di con esaki ta wordo brinda. Mi ta bay laga e damasnan cu nos tin presente den studio introduci nan mes. Nos ta cuminsa awe nochi cu Benita. Bon nochi, bon bini. Bon nochi, si. Cruz, mi ta eigenlijk un dokter di cas, pensiona awor aki, pero awor aki mi ta den funcion di president di e fundacion Hospice Atari. Ah, bon bini. Nos tin Shari tambe cu nos. Bon nochi. Bon nochi. Ami ta Shari Winterdal. Of ja, Sharianne Winterdal y ami ta actualmente huisverpleegkundige na Hospice Atardi. Okay. E Hospice Atardi eigenlijk ta e prome hospice di Aruba y mi ta kere ta algo cu por ta hopi hendenan no sa di dje y nan sa di e cuido aki cu ta wordo duna den cierto sentidonan. P'esey nos ta bay touch base cu esaki, ban haya mas informacion, anto nos ta hopi dankbaar eigenlijk cu boso ta presente. Si nos por wak como un tema. Dus kiko eigenlijk ta e cuido paliativo y un persona cu ta ricibi e cuido aki, kiko ta e caracteristicanan of kiko ta un cos cu e persona aki mester tin pa por ricibi e cuido aki? Ok, cuido paliativo ta e cuido cu no ta gefocus riba curacion di un malesa. Y e ta gefocus riba e calidad di bida cu semper t'ey anke bo tin un diagnostico di un malesa serio of un malesa cu por conduci na bo morto. Mientras tanto ta posibel, semper nos lo duna cuido curativo. Dus por ehempel si bo tin un infeccion, bo ta haya antibiotica, bo ta cura. Hasta tin cierto formanan di cancer tambe cu bo por haya tratamento, bo por considera bo mes cura. Y tambe tin malesanan cu por ehempel nos no ta pensa mesora cu e por ta un malesa cu por conduci na bo morto, pero si esey tambe lo por, no? Por ehempel un un hende cu su rion no ta traha bon mas, dado momento e por haya dialise, pero por yega momento cu e ta bisa bo sa mi no kier mas, tambe ta un malesa terminal e ora. Of si otro organo importante di bo sistema ta faya, bo corazon, bo pulmon, bo higra y eigenlijk bo cerebro tambe, no? Yes. Tambe ta malesanan serio cu por conoci na bo morto. No ta solamente cancer, cu otro palabra. So bibia nos ta pensa riba esey, pero no ta semper ta asina. E cuido paliativo ta e cuido cu e por cuminsa for e momento cu bo haya e noticia cu bo tin un malesa incurabel of cu por ta incurabel of cu por conduci na bo morto. Anto den esey bo tin diferente fase, bo tin e momento cu bo ta haya diagnostico, esey por ta hopi trempan den bo enfermedad, e por ta añanan prome cu bo echt fayece di e malesa. Y tin biaha e ta hopi cortico, no? Tin biaha nan ta haya sa awe cu nan tin algo, anto por ta nan tin un expectativa di bida di un par di luna so of un par di siman, esey tambe por ta posibel. Si e ta hopi añanan adelanta, Na kuminsamentu nan ta focus foral riba kiko por hasi pa kura e malesa. Dus tratamentu e por envolvi kimoterapia, e por envolvi por ehempel un levertransplantatie of kosnan asina. Pero por yega un momento ku nan ta bisa no, bo sa awor aki. Anto eigenlijk nos mester evita di bisa nos no por hasi nada mas pa bo. Pasobra asta ora bo no por kura mas tin hopi kos ku bo por hasi. Ku bo ta focus riba e kalidat di bida ku tin ainda, e bida ku tin ainda te na momento ku bo fayesé. Anto riba esei e focus di kuido paliativo ta. Sí, dus hopi, sorry pa agredi na Benita, hopi biaha ora ku nos ta papia di kuido paliativo hendenan ta pensa hopi riba e parti médiko. Pero nan ta lubida tambe ku e parti paliativo no ta solamente esei, e ta bin tambe ku Bo yuda un persona den e fase aki pa bai hasi compras pasobra e ta sinti e cansa of e no tin e forsa pa hacié, you're busy with that already. Of bo sinta cune, combersa cune, hey, con a bai cu bo awe? Kico mi por haci cu bo sa? Of kico nos por haci cu ta laga bo sinti un tiki mas opgelucht? Those small things are also part of the palliative care. Dus No ta solamente medico, e por ta non-medisch as well. Sí, mi ta kere hopi bia ora e hendenan ricibi un diagnostico, nan ta, e ta hinca nan den un situacion cu nan no ni sa con pa komprondé tur informashon, it's a very hard hit pa nan emoshonalmente, pa ora ku nan tin ku kompartí informashon verder ku nan famia, kon nan ta even start, nan ta wak solamente e parti negatief di dje. Dus mi ta eigenlijk kontento ku tòg e tin un tin diferente fase na esaki, anto e personanan tambe nan por risibí informashon debido durante kada un dje fasenan pa no wak ku okay, this is just the end, anto bo ta bai give up. Bo sa tin un e kalidat di bida ainda mester okurí te na e laatste moment si ta posibel ainda. Korekto. Sí, loke Sharianne a menshoná ta hopi importante, ku e no ta solamente e trato di e símptomanan físiko. E no ta solamente pa nos trata bo doló òf bo gana di saka òf bo kansansio. Kuido paliativo ta ègt un ehèmpel di un kuido kaminda tur kos ta bin huntu. E parti psicológico, e parti spiritual, e parti social. Dus eigenlijk y den esey bo tin diferente perspectief cu cada hende por haci su contribucion. Sea como bisiña of sea como e dokter, e nurse, e voluntario. Of e hende cu ta djis yuda de bes en cuando. Anto den esei mi ta bisa cuido paliativo semper a existi, pasobra semper hendenan a take care di otro hende, sea ta hende cu nan conoce of hendenan straño. Hendenan profesional y no profesional, it can come from anyone. Ok. Y ban bisa den e organisacion of instituto di hospice atardi, Kennan ta duna e cuido esaki? Verpleegkundigenan como bo mes? Ta bay tin dokternan tambe cu ta ofrece e servicio aki? Na hospice nos ta traha hunto cu dokternan di cas. En nan ta, nan ta leg vast e medisch beleid. Of ja, e symptom bestrijding en zo. Y nos ta traha tambe cu boluntario. To, my point of view ta cu e dokter y e nursesnan, ami cu e dokter di casnan, nos ta handle the more medical side of the the whole process. Anto e boluntarionan ta handle papia cu nan un rato, tene nan man, canta cu nan, reza cu nan. And that's the part unda cu Benita ta bisa esey ta parti social, mental, of ja, no mental, fisico, psicologisch. Anto manera Benita bisa tur hende por duna cuido paliativo. E ta konsistí di un tim basta grandi tòg. Ok. I si nos wak di e e promé fase ku e persona a wòrdu diagnostiká ku algu, anto ki ta e momento eigenlijk ku mi lo tin ku tuma kontakto ku e hospice òf ku mi mester kuminsá schakel in un kuido paliativo? E mester ta seis luna promé òf gewoon den momento ku bo ta bisa oke mi ta sinti mi kurpa ta deteriorando? Sí, bueno, mi bisa eigenlijk foi momento ku bo haya e diagnóstiko. Pero na komienso loke ta hopi importante ta e komunikashon. Mane bo ta bisa hopi hende no ta realisá mesora òf no ta komprondé i mi tin ku bisa tambe ku no ta tur profeshonal a siña kon pa hasi loke nos ta yama un slecht nieuwsgesprek. Kaminda bo ta splika i bo ta make sure ku hende komprondé loke bo ta bisa. Bo ta make sure ku bo ta bisa loke nan kier pa bo bisa nan, pasobra no tur hende kier tur informashon tampoko. I bo ta make sure ku bo ta duidelijk den kua fase nan ta, kiko nan por expect, kiko ta nan prioridat, nan preguntanan. Anto asina bo por bo ta eigenlijk bo ta pone un simia na komienso kaba, anto mientras tanto ku e malesa ta desaroyá òf no, E parti di cuido paliativo ta bira mas importante. Pero bo por pone e semilla for e comienzo caba. Cuminsa pensa, sa, kico lo bo kier. Pero mas tanto bo yega na un parti cu e parti curativo ta bira menos importante, mas importante e cuido paliativo ta bira. Te cu eigenlijk bo yega na fin anto ora bo ta focus completamente riba comfort, riba calidad di bida, loke ta importante. Pa hasi un un scheiding entre paliatief i hospice, pasobra nos ta duna kuido paliativo na hospice, pero tambe tin un stap un tiki mas verder. Paso ban bisa tin un persona bèrdat tin un infectie, anto e por yega na fayesé dor di e infekshon, tòg nos ta purba di kur'é. Ora ku bo kier mèld bo mes an na hospice òf bo kier mèld un famia an, tin un rekesito ku ta hopi importante ku ta bo tin un malesa ku ta inkurabel, bo spesialista òf bo dòkter di kas ta avisá bo, bo sa nos no por, Nos no por hasi mas tratamento ku ta bai bo sa yuda bo ku bo bo fase òf kura bo i bo tin un ekspektativa di bida di tres luna òf ménos. Esaki no ta bisando ku bèrdat ta tres luna so bo tin, cause we can't control that. Pero it's just that's the e rekesito ku ègt mester ta vastgelegd. Ku there's ègt, ya, no mi no tin otro palabra pero no tin nada otro pa hasi pa kura bo. Ya. Den boso experiencia boso a ricibi personanan cu por ta a ricibi e diagnostico aki cu mester a cuminsa cu e e proceduranan aki lastimamente cu tog nan ta bisa cu ya mi no ta kere den e e recomendacion di mi medico mi ta prefera bay afo bay wak si mi por haña un miho servicio. Con boso ta handle of comunica verder cu e persona aki? Hopi biaha prome cu un persona bin cerca nos, nos ta haci un intake. Anto e intake ta pa nos haña un tiki mas informacion over di ken e persona ta, kico, ki cuido nos lo mester dunele. Y sowieso e prome cos ta, nos ta puntra nan, bo sa kico un hospice ta? Bo sa kico bo por spera di nos? Kico sorto di cuido? Y e momento cu nan bisa, mi sa pero mi no ta cla p'e, mi ke haci verder onderzoek, that's up to them. Dus e ta, hospice ta un opcion. Hospice, hospice no ta un Obligacion. Obligacion, no, correcto. Dus si nan kier, nan ta sinti nan mes cu ainda nan kier un second opinion, go for it. Anto ora cu e second opinion bisa bo hospice is an option for you, e por ta nan ta pensa un tiki mas verder y nan por bin cerca nos. Te ora e proceso ta sigui. Dus. Y boso ta haña cu hendenan ta, ora cu nan tin cu bini den cuido di hospice cu tog e band di e famianan ta keda bin bishita nan, e ta keda strak of tog e ta crea un sense of isolacion? Excluyendo e fact cu boso tin voluntarionan cu ta bin tog bishita nan. Sí, sí. Sí, mi ta kere e ta hopi importante pa bisa cu cuido paliativo, vooral den e fase terminal, no ta pa solamente persona, pero e ta cuido pa e persona y su famia. Correcto. Y mi experiencia na hospice ta cu hopi biaha e famianan ta sinti nan asina alivia. Paso na cas bijvoorbeeld nan tin cu pensa riba medicamento, e tin cu come, e tin cu bebe, mi mester ta einan 24/7. Na hospice nos ta un man e famia tin y un man e hospice team tin. Dus esey ya caba ta kita un peso for di nan lomba unda cu nan por relax, nan por bisa ok mi sa cu mi famia of mi familiar tin 24/7 care, ora cu e ke come algo, bebe algo nan semper t'ey, e ta bel. Dus y e bond hopi biaha bo ta ripara tambe ta un tiki mas easy eigenlijk. Cause they just have to go and be there with their family. They just have time to experience not only the last part but more beautiful moments unda cu nan no tin cu preocupa cu tur e cosnan, e otro cosnan, bagagenan cu ta bin tras. Nan ta focus riba e parti di e emocion y di conversa cu e persona. Quality time. Echt quality time. Yes. Anto bo a bisa loke un cos cu lo por ta ta haci un hende nervioso. Den mi caso ami lo ta hopi nervioso si mi lo tin cu bay limpia un herida paso e ta depends con bo no kier haci bo famia dolor but sometimes you have to do certain things in order to alleviate their pain of cuida un herida. Dus mi ta kere e servicio cu boso ta brinda ta asina e ta toch extensive pasobra boso ta e contactpersoon tambe cu e dokternan, boso ta zorg pa e full e cuido en tur y anos ta gewoon ya ta einanan manera bo Sí, menciona. e ta crea espacio pa e famia, Ja. pa e por ta gewoon famia, pa e por ta gewoon mama of Correcto. yu y no esun cu mester zorga pa tur cos bay den casa. Dus bo ta e ayudo cu bo por take care di bo tarea na bo responsabilidadnan banda di e cuido cu di bo ser keri cu bo ta ora comparti cu e Yes. hendenan cu t'ey. Correcto. Hospice. Y hopi bia tin hende ta, un hende por sinti su mes manera, no, pero mi no por laga mi mama, mi no por, o sea, mi mes tin cu take care. Entonces e ta un stap cu nan mester pasa over di djele. Sí. Ja. Cu bo no ta laga bo ser keri Na banda. na banda ora bo bay hospice. Correcto. Of Tin, ora bo, sí. tin famianan ta sinti hopi guilty and that's something I understand completely because they feel like they have the responsibility of taking care of their family members. And lo cual nos semper ta bisa ta, you're not leaving them. You're actually making sure they're getting the best treatment they can. Because that's what we try to do, to give them the best treatment, comfort, and tender, loving care. Correcto. Dus, Y mi ta kere hopi persona si nan famia a wordo diagnostica cu algo terminal na un edad toch basta jong. Nan ta, it's even worse, paso nan ta pensa, ok, mi lo a verwacht mi mayor biba te cu 70 plus aña ku e ta na edat kaba di ke nos por ta ta den Saba of un otro bejaardentehuis priva ku nan ta mira okay it's bound to happen. Pero si e persona a wòrdu diagnostika na un edat mas yòn bo ta mira okay pero it's already very confusing as to why esaki ta pasando na un edat asina yòn kon mi no por te pa kuid'el pasobra mi ta asumí tambe ku ya si nan mester hasi sierto pagonan òf nan tin ku sigui traha pasobra nan tin mas yunan òf mas familianan pa take care of it's it's a lot e ta un huge burden. Mi kere esei ta un bon ehèmpel ku por ehèmpel un doló no ta solamente e doló di e persona so e ta doló di henter e famia. Korekto. Den actualmente di ya boso experiencia ke hospice aki na Aruba of eigenlijk in general boso tin un bepaalde leeftijd ku sa ku boso ta duna servicio na dje pasobra e rekisitonan pa splika kaba what are the things that a person ta suppose ta pasando den dje pa nos por duna servicio pero tin un edad tambe? No. Anyone ku ta den e fase ban bisa e fase terminal is welcome na hospice. You can be 18, you can be 35, you can be 85. Bo por tin shen mes y bo tin e rekisitonan pa ta den hospice, you're welcome. Just mi ta imagina si pa esunnan mas yong e ta un tiki mas dificil. Cause ainda nan ta wak they have their whole life in front of them. Hopi biaha e no ta un cuestion di ok awor bo tin tres luna pa bida, mane mi a splica caba. E no ta tres luna so, por ta nan tin hopi mas nan dilanti, anto eri e nan nos ta focus riba e palliative care. Unda cu nos ta make sure cu bo tin no pain, bijvoorbeeld, no anxiety, no anshamento, and then you can still go about your day. Bo por still, si bo ta gusta toca piano, ainda bo por duna les na muchanan of ainda abo ta toca piano. Si bo ta traha ainda, ainda bo por bay traha te unda cu bo curpa ta duna. Zo te zeggen. Ta importante si pa bisa cu nos no ta equipa, nos no tin conocemento pa duna cuido paliativo na mucha. No. Esey ta un otro experticio. Dus nos experticio ta pa adulto. Ah, ah, si, si. Sorry. No, mi ta kere inderdaad manera bo menciona di diesocho aña bay ariba ta eigenlijk considera un adulto y mi ta kere tambe si ta un mucha dat bou di diesocho aña e mayornan no lo kier pa e yu por ta bai keda den un hospice, nan ta pensa nan kier tog keda kuné na kas of. No, no juist esei, pero e ta un otro, meskos bo tin kinderartsen i bo tin dokter pa adulto, den kuido paliativo ta medisina. Pasobra bo approach ta diferente, e remenan ku bo ta duna, e behandeling, esei ta e. E verschil. E diferencia, si. Ja. Okay. Ora ku e personanan ta den e e kuido paliativo den un hospice mes, e bedoeling ta ku e persona ta bai transition anto biba full time e ora den e hospice aki, ku e mag di bin ku konan di kas òf e ta tòg e ta wòrdu ofresí na nan kas i bosnan ta pasa na e kasnan? Actualmente si bo wòrdu aangemeld na hospice e ta ku bo ta basically move in. Okay. Nos hospice nos ta purba di ta un kas manera kas. Dus nan ta haña nan kamber i den nan kamber nan por richt in sierto kosnan ku nan kier. Ban bisa nan tin telebishon di kas, nos ta wak si por, nos ta kolga nan telebishon. Si nan tin klechinan di kama ku nan ta kustumá kuné, kusinchi ku nan ta kustumá kuné òf mayoria biaha bo ta haña famianan ta gusta pone potrèt. Anto e that feels a little more homey. Entonces esei nan ta hasi. Pero mi ta kere Benita por add on pa mi ku hospice care por wòrdu duna na kas pero no na e extent ku anos ta hasié. Ja, eigenlijk hospice care ta kuida ora e ta vooral kuida paliativo. Bo sa? Ora ku bo ta den fase ku en berdad no tin cura mas. Y nan ta yama hospice care na cas tambe eigenlijk ta hospice care. Loke anos ta duna hospice care den un edificio cu nos ta yama hospice, cu bo ta echt kere nan. Pero semper bo bisa cuido terminal, na Aruba el a word duna door di Koningin Wilhelmina Fonds y Edmund Harms Stichting, cu diferencia cu nan ta focus riba hendenan cu cancer y anos ta tuma hendenan cu otro diagnostico tambe. Yes. I kòrda ku semper, por ehèmpel, na un bejaardentehuis, un hende ku bai bejaardentehuis naturalmente e ta keda einan te ora e fayesé. Ja. Dus e último parti di su bida tambe, òf eigenlijk fi promé instante kaba ora bo tin un malesa ku no ta kurabel, e approach ta paliativo. Sí. Sa? Voornamelijk. Ja. Tin biaha tambe kurativo, no? So ta den di sierto parti di bo bida tambe, anke bo tin un malesa króniko, bo por haya un tratamentu kurativo pa, por ehèmpel, ora bo tin un pulmonia òf un infekshon di di. un ban bisa di urina serio anto. Pero en dado momento tambe nan ta yega na e fase terminal nan bida ku tambe e focus ta comfort, calidad di bida. Ku excepcion ku loke anos ta ofrece ta echt 24/7 tambe habri, no? Ku famia por bin anytime, por keda drumi, por te, por acompaña nan ser keri. Dus e condicionnan ku nos ta ofrece ta un tiki diferente ku bo ta haya, por ehempel, den hospital of den un cas di cuido of un verpleeghuis. Ok. Y e servicio cu hospice ta ofrece ta algo cu ta cubri bo di AZV of esey ta algo cu e famianan mes lo tin cu financia pa ricibi? AZV ta yuda nos cu un parti. Mi mes no por echt splica bon ki parti ta ora cubri, pero nos tin un fee di 45 florin pa dia. Esey ta e famia mes ta regel esey of e persona mes. Ja, loke mi bisa cu cuido asina no ta barata. No. Dus e fee cu nos ta pidi di famia ta, ja, un parti hopi chikito di e Di hele gastonan fond. Real cu nos tin. Pero nos ta haya, dus nos ta haya ayudo di AZV. Correcto, ok. Sí, mi ta Pa cual pensa nos ta hopi gradecido. Sí, y mi ta kere tin cierto beneficionan tambe pa e personanan cu lo por a tune in pa e podcast, cu nan ta wak e diferencia cu un persona cu ora ta bay den un cas di cuido of, ja, mi a bisa un bejaardentehuis, y e fact di kico nan mester tin como requisito pa por cay den e hospice care como palliatieve zorg tambe, anto e benefitsnan cu bo tin na cada un di nan en principio. Y e cubri pasobra, ja, mayoria cas di cuido priva tambe famianan tin cu financia esaki. Tambe prijs cacho ta un tiki not as nice. Pero pa personanan cu tin mas pregunta over di esaki, unda nan lo por tuma contacto? Boso tin un website, boso tin social media of tin un number cu por share pa esaki? Nos tin social media, nos tin Facebook actualmente cu ta hopi mas activo. Nos tin Instagram tambe, pero mi lo avisa pa bay riba Facebook, cu ta gewoon Fundacion Hospice Atardi. Y boso tambe por always yama. Wara mi check e number un rato asina pa boso, so mi no ke duna boso number Mi ta kere, fout. Mi ta kere pa hendenan ta ta hopi curioso pa sa, ok, when is it time to start? No solamente persona, ok, mi edad ta subiendo of mi mayor su edad ta subiendo, laga mi bai tuma contacto, pero no, pa nan echt lesa di e parti medio social, haci nan preguntanan, ki tipo di diagnostico e mester ta, vanaf e diagnostico cuanto tempo nan tin cu warda, of manera bo a menciona tambe, Shari, cu si nan ta desea di tuma un second or third opinion, het mag altijd, pero tene na cuenta cu e servicio aki, it is a possibility tambe, dus esey ta importante. Anto e number di telefon? Sí, e nos number ta 584-0085. Nan bo por yama. Hopi biaha bo lo haya por ta ami na telefon mes. Anto bo por bai dal bai puntra mi any questions you have, cualkier duda, si bo mes ta puntrando pa bo mes of bo famia, nos ta open y mi lo purba di splica miho posibel pa bo comprende kico hospice care por duna bo, abo of bo familiar. Sigur, hopi hopi danki. Loke mi ke bisa tambe ta ku no ta tur hende sa ku nan por haya cuido paliativo of cu nan ta bini a remarke pa haci pasobra nan no sa precies con leu nan ta den nan proceso. Ami lo bisa tuma contacto cu bo dokter, si e bo dokter di cas si e ta trata bo of bo specialista si bo ta bao tratamento di specialista pa bo haya un idea kico ta e opcionnan pa bo den bo bida den e fase cu bo ta. Anto bo dokter di cas of bo specialista por conseha bo bin hospice of bo mes ta wak como opcion. E ta un opcion, e no ta un obligacion. Correcto. Okay? Esey ta e bunitesa di dje. Y mi kier agradeci prome cu nos finalisa e toegevoegde waarde di un hospice ta cu vooral den e ultimo parti di tempo no solamente pa e persona cu ta den hospice pero tambe e famia nan por pasa nan pasa momentonan hopi bunita te prome cu nan fayece. Nos tata tin un caso, mi kier a share esaki cu boso, cu un meneer a bin ainda tata cana, pero e su trayectoria a bay asina lihe cu tog prome cu el a fayece e famia a haci un breakfast. Dus tur hende a sinta den nos woonkamer den hospice, nan tata tin pan, croissants, eggs, everything, and they were laughing and talking about all the good moments about life. Y esey ta tambe un, un closure moment for them. Mm -hmm. Hopi biaha hende no ta pensa cu morto tambe por ta bunita. And dan semper ta just pensa on the negative sides. Y nos kier trece adelante cu morto does not have to be eng, does not have to be negative. It can also be positive. And this, yeah. Si. Si, y prome cu nos ta focus tambe riba e bida cu tin prome cu bo fayece. Bou di circunstancianan y limitacionnan cu bo tin, pero hopi biaha hopi por por worde haci. Ainda. A pesar di tur eseinan. Correcto. Y tambe cu nos no ta wak mor nos ta wak como morto como algo natural, cu nos no ta purba di stel uit ni lag'e bin mas lihe. Yes. Al contrario, hopi biaha ora bo haya bon cuido paliativo bo ta biba mas largo. Ja, correct. No, mi ta kere ta hopi bunita e servicio cu boso ta brinda y mi ta kere pa e hendenan na cas tambe, si bo ta desea di tuma mas informacion no riba e social media, nos tur tin un celular na cas, desde esnan di mas yong te esnan di edad mas grandi, nan tin un celular. No lubida bai riba e Facebook di Fundacion Hospice Atardi, e number di telefon, tur informacion ta verdi nanan y lo ta great pa esnan cu ta desea di sa mas informacion, Tuma contacto, nos tin cu elimina e parti tabu di esaki y manera boso a menciona tambe cu ta focus riba e calidad di bida prome cu e persona ban bisa fayece y tambe cu ta un proceso cu por ta bunita y boso ta allow pa e personanan aki tin un momento cu nan famia pa enjoy the last moments and really benefit anto no solamente stress riba e parti medico di dje. Correcto. Dus mi ta bisa boso Shari, Benita hopi hopi danki. Ami kier añadi un Sigur, algo sigur. mas cu bo por yama nos no solamente pa informacion si bo ta interesa pa bo familiar den hospice pero tambe si bo ta desea di bira un boluntario. Esei ta algo hopi. Yes. E number atrobe si nos por repiti esaki? 584 0085. Sigur si. Hopi hopi danki pa voluntarionan y personanan cu ta kier ricibi informacion di esaki. No lubida e ta e Facebook Fundacion Hospice Atardi y Una bes mas, hopi hopi danki pa e trabou ku boso ta hasi. E ta duna ègt balor pa nos komunidat, anto tambe ofresé kalidat di bida pa e personanan ku ta pasa den esei i tambe kalidat di bida pa e hendenan ku ta voluntario den e organisashon. I mi ta spera di risibí boso pa mas biaha tambe riba Chasing Health den futuro. Yes. Danki Da. Danki. Nos ta danki e oportunidat tambe pa nos. I danki na e audientenan ku ta Bezig ta tende podcast. Pasa un feliz anochi. Si. Hopi hopi danki damas. Esaki tabata Chasing Health y nos ta topa otro siguiente bia. Feliz anochi.